Jotono khulumka ani sinimung to sannangleya baksa gobangma lukurok ani siniwo pia baksa siniyang mano ang ulo ani mung sawono poke norong beskang tamni bagai manuk jakhanga ke je o cherai Krishan Tripura 6 bosoni cherai agi jeng 5 mas age bini video update jak tabu bini mokol ang cameraman koinai bini mokol nadi kene kene no je mokol tongmani nuk yangi thangka agi nugui tongmani yang tei thui yoro agi bini do yang tei je thui yori tongmani tabu mokol nuk yangi thangka ekdom na sikinai de nung mokol nuk sagare nuk yana ano do nuk naile ano nuk ya isepon nuk ya bekhnai mangkhana bini mokol tabu bono khana Nepalot langnani do oke Nepalot tamni bagi mat langnai ngake o India wo bo bebak jagana doctor naijaka piaba ke bo hamri malia tabuk Nepal haste utlangai thangnai sal kise sikangchini baby Tripura no bohaina Nepal haste utlangai hamriti pemana haikeno tabuk bono Nepal haste utlanga bagai belaino rangni bagai krashi singi tongkha borok bini baba bo nukhungchu gya bini ma bo nukhungchu gya jotono tangai chalayo ke tabu chungbono tlangnai khna je khna phungni satani সময় ট্রেন কানাই আগরতলা বাদারঘাটও ke tabuk borok tongo GBP sakhamno gandarni Dosrat Bobono je Krishan Tripura song bini mokol kisapan nugya lukro bakal chalapan humana nukateisa nadi ekdom nugya nung mokol nuk sagare nugya na gena de belaina khairogo 6 bosoni serai bo ekdom rangpuisa kerei boroni nogo जों बर' न'आव थांनाय भिडिअ नरक फुनुमानि नरक नुगैनि मानखाना बाक्सा नक वाति फाइकेंगे थैखलाय दं नक बिसिङो थै अम हाय जे नुखुंनि चराय दिनि आगि ब एक समय मकल नुगै दंमानि आ जराव बहायनो मकल थै यरि दं दुइता नं बिनि के जों भिडिअ मान थांगे जों आगिनि किसिसा फुनुगै रवानो अम हाय जे चराय ताबु बनो तामका हामरनाय बेलानि वाना जाक आंबो ताबु खना बनो लांनानि बागै रां बेलानि क्राइसिस Tripura hasten lukrona ngobon koinai norok tomung bono chubai man khangke iskino norok number hunjang nukna a jaga thingna chubari ar gobang machini social media ro tongo bono tomung norok ti sanamu chung khangke khitini ni bisingo boro tabu agortolani Dosrat Bobono obo jibi ganabo boro ko jaga tini res khainai ke norok gobang machini thingrungni je gobang mar mom tongnai rono ba koinai je chini MLA minister borono bang koinai norok tomung bono chubai man khangke kitse phai bono chuba phadi belaino emergency khana thanani bagai rangpuisa belaino shot Nepal haste utlanga bagai ke angtai bisi kok to salia nai ditai se phari khunu padi bini je mokol nung kisapan no gyanam nai no gya nung agi nudo nuk agi wo cherai purtu nuk nugo tab khunu kliya na mokol no sanini sawo ke khanai mangkhana ko bo sebe lumja belaino cherai khairogo bono tam khatlang mano जों khana belaino wana lajak norok je mansak chuba laidi bono je mansak norok share khlaidi ke angbo gobang machini NGO ungya khoba chini social media ro video norok hanai norok bono je mansak chuba laidi asuna hambai